Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naimbag nga oras mo, Romel Baraw. Na kayo magayam na Elvira. Anya tingkatangan niyo? Ay adu Baraw. Ikanak iti keso, ibab, mantika, ketchup, kanda dumapay. Adto iti listaan. Inlistak amin ditan. Makaamukan amang kita. Wan. Sige, nana. Mabit lang nga tiga saganak lagi tinakalista. Sige laeng, Baraw. Okay, wait a minute. Nalinis ka di akanan dagita, Auntie Elvira? Ay, di kayat ko asawan. Dagiti ginatang tayo ka ni Mang Romel. Katwang, apay kumangay asaan. Kano isumot ti aramatak nga aglut-luto ijay karinderya. Awan pa'y mo't nagreklamo ang nagsakit ti tiyan na. Kan may sa, talaga adito iti pakagatangan ka dagiti nalalaka a grocery. Oh, ato yung dagiti ka sa pulam, Nana Elvira. Ay, agyaman akbarok. Ay, gayam, kaano nga iti expiration dagita. Ti keso gan iba, iti pa'y napanalawas ang nag-expire. Timot tomato sauce, kan dagiti dagduma pa'y, kaya-expire na lang. Mabalin pa amin dagita na na. Mabalin pa'y ngarod dagitaw eh. Wala na, 100%. Apay nga awan label na dagiti lakom, Mang Romel. Ano, at the level na, kahit maamuanan dagiti ko, gata nga expire ti gatangan da. Tuy lata ti ibab. Sigurado ka nga ibab day tayo, Awan mo ngamin ingkabil mo apakailasinan. Wala na, sigurado Auntie Elvira. Napay ka day, balasang ka. Sigurado kayo kadi as safe dagiti ginatang tayo ka ni Mang Romel? Kat na puro expired mat gaya man dagiti. Maum dayan, kung kunadala ang dayta nakakabil nga expiration. Kita to'y kesaw. Mabalin mo lakta ka nun. Basta saan pa'y anagbuot, kung saan pa'y anaangog. Ang auntie. Dayto'y mo't iba, mabalin pa'y, basta awan pa'y lati di nakaikargaan na. Kasanon no maamuan dagiti gumatgatang kada kayo nga expired gaya man dagiti aramatan yo, auntie. Ay, saan danto amaamuan? Malaksid no sikati mangibaga. Ay nadayan, ita apanawaan, masapul tayong tiagbalin a praktikal. Ay gumatagak man itilakom nga spaghetti, Mari Elvira. Gandwa dito'y palabaw. Sige, ay babit lang maray. Si Kangay Mat, Froilan Barok, anya ti order mau. Sagmamanoy tayo tila ako mapansit, nana. 20 pesos laang Barok. Day tangay palabaw. Parehas Barok, 20 pesos mo laang. Ay, kadwan ala ko ni Mari Elvira kat 20 pesos ti may nga order. Kas kumaiti spaghetti, pansit, sopas, kanday talugaw. Kasta ka day, Nana Mabel? Wan! Naglakamot tan? Talaga na kadagiti lakok Barok. Tulong kumutlaangan kadagiti gumatgatang nang runa kada kayo akabaranggayak. Isungaron adito iti kanayon ko apaggatgatagan. Ngamen, sulit ti baybayad ko. Nalakalangarudan, nalinis kan naimas pay.
Ay nawaw. Nukas takat. Hagbalinak mo't nga rodan asukem, Nana Elvira. Ay, katuan abaraw. Anya nga ron tigatangaw. Ikanak man iti dua nga order di tapanset. Dua nga order matlaang di tapalabaw. Okay. Kan nayunam matan iti dua nga order iti sopas. Arigla daw, suke. Oops. 5, 6, 7, 8, 10, 20, 30, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, nakaadukan sa manan, Auntie Elvira. Ay, wala balasan ka. Ay, manayunan man ti ornong ko iti bangkaw no kastoy laang. Ay, nawaw? Ti sweldom ngay. Alaom ka dain. Ay, saan pa'y, Auntie? Total, libre akmat amin dito'y balayo. Orno nga ti sweldo, taipawit kun to'y dya probinsya. Sige, awan parikot iti dayta. Inayon ko pa'y laang ngarod nga ibang ko inton bigat. Ibagam laang no alaam, tasakto i-withdraw. When, Auntie? Pansit! Lugaw! Supas! Gumatang kayo mga sukay! Malaksit analaka! Nalinays kan na imas pa'y tila kumay! Gumatang kayo! Ato yung tikaluto a pagsit, Auntie. Naimas dahito, itado tinatang na. Malala, inayon mo ditan balasang ka. Kalubam ang naimbag, tapno saan asar kan tingilaw. Ang mga nudida kayat agatangan, no da makita da ang ilaw. When, Auntie? Oops. Aday ta, Auntie. Naibalis kon. Tay nga ispagitay, nalutom ka dain. When, Auntie, nakasaangan. Mabiit langan day jay. Nasaya at mat nga rod no kasta. Sigurado ang maibus man ng tilako ta ita, dayahan. Sigurado day ta, Auntie. Nagbantay ka pa ilaang dito'y waan. Tamapanak manen gumatang kadagiti kasapulan tapang rekadaw para iti iluto tamanen inton bigat. Iti kadimanan ayan ni Mang Romel ti paggatangan yo, Auntie. Ay katwan sa dino pa'y kumangay. May mayat ijay tanalakla kadagiti lako na. Nanginaunay numapanak kadagiti grocery. Da kayo ang arod, Auntie. Wen, may mayat ti gumatang itinalakla ka. Tapno daras ta makaurnong balasang ka. When matkit di Bala, panawan kan ditaw. Mapanakaw, tadyaket maladaw iti papanak. Amangan no adun tumanen ti tao iti palingkay. Sige, Auntie. Di kay agdanag. Siya kung ti makaam mo dito'y karinderya. Nay, nasapa kayo itaan na Elvira? Ayun baraw, talaga asinapak. Taamangan kunak no adumanen ti tao inton madamdam Apag gusto lang mo, iti sasangpo yun, nana. Awang pa'y unay ti tao. Anya tigatangan niyo? Daytoy baraw, inlistak amin nandita. Ha? Mabit lang nga talag amin dagitoy, nana. Sige baraw, katkas iti sigod wan, the lower the price. Ay na wow. Un ka din, nana. No problem. Basta da kayo. Okay nga raw baraw, kat itapay laang, agyaman na kaon. Awan anyaman na, nana. Adda ka di payla kum amerienda, Mari Elvira. Ayun maray, adapay mo, ipapaibos ko laang ti pansay. Alaam kit di amin nun. Iti kasta, makaina na kami mutan kinidayan. Nukasta, naibusan tila ko yaw. Wun, last day to yan. Iso agulpyo mo, maray. Tapno, hayayay kami mutan. Ay nawaw, hay kunamot Agam, talaga abilibak mat itila ko, Maray. Mabili. Nagbiay, tamaib-ibaos. Ay, launay amaray. Talaga akasta, nunalakakan na imas tilakaw. Kasanaw,
isupot ko ka di amin ang daytoy taala umang. Wan, Maray. Mabit lang nga ron, Maray. Aw, aday ta, naikarga kon iti supaw. Adtoy ba't tibayad ka, Maray? Agyaman ak, Maray. Awan anyaman na, Maray. Sobra mo to'y inten na. Ay, bayamon. Isupay amainayon iti ornong ko. Gusto ka di ba't lang tinbayad ka, Maray? Ay, wun Maray, husto. Sige nga rod, Maray. Mapanakaon, kat agyaman akmanan. Awan anyaman na, Maray. Sigay, agan-andad kay tidalan mo, ha. Agsubli kan tumanen inton bigat. Wan, Maray. Ay, nawaw. Ay, naipaibus ko lang nga rin tilakaw. At dapay bonus ka. Naggana sa'yo. Di pa'y ka dinaluto tilutlut pumasupas, dayan. Itay pa'y dayta, ah. Ay, mabalinan day to'y auntie. Ikaklangan iti iba. Ala, agawa am nga raw tanay. Naibusan tinaka-display ijerwar. Auntie Elvira, mabalin pa nga ta day to'y iba? Naglatimat ng tilata na. Nan kita akman. Ay itinasayaan. Lukatam takitaam no mabalin pa'y. Usaram ti kan opener. Sige, auntie. Mabit lang nga rod. Oh, aday ta. Lalo katakon. Ay mabit lang taramanak. Mabalin pa'y dayta. Sige, ikabil mon iti supas. Auntie, kita ang ti kulay na oh. Kasla agyel-yelo mo't nun. Saanan apuraw. Talaga mo't akasta. Agyelo ti ibab. Malakit din. Ikabil mong tanay. Agalas gisang. Sigurado nga aduman ng ti tao inton madamdama. Oras nga minun ti panagmimerienda. Nana Elvira! Nana Elvira! Nay, apay alain. Agdardaras ka mag. Kasla aday tartarayam. Apay, ada ka din napasamak. Ni Froilan, Nana! Aw, apay ni Froilan. Na food poison! Ha? Kati ko nada, ti kano ginatang daalakom ti makagapo, Nana! Auntie Elvira! Auntie Elvira! Luktan niyo kung matiri daw! Ni Dayan day to'y! Apay ka dayan. Kasla mabutbutang kamot iti kasta langam. Nadamag yo ka din? Tiyan niya. Adun tinapan nagreklamo iti barangay, gapoy ti food poisoning. Anya? Irik-reklamo dati sopas ngayon luto tayo itay. Iso kano ti makagapo no apay an na food poison da. Simakit kano ti tiyanda, idinalpas da akin nan ti sopas aginatang da iti karinderyayo. Ay, awan basol ko iti dayta. Anya? Sika tinaglutaw. Iso asika nga raw ti agsungbat. Anya? Nalinisak nga agluto. Amoyo dayta. Da kayo ti aking basol. Ngamin, agus usar kayo kadagiti expired apang Ricardo. Ay. Dinak man balbaliktadan si kadayan. Katput no, mat, saan ka di? Da kayo tipon kan makagapo daytoy aparikot. Saan asya? Mari Elvira! Mari Elvira! Rumor ka dita! Ay nawaw, apay. Anya ti parikot mo, Mari Mabail. Sika ti parikot! Sika ti parikot, May Elvira! Apay nga min aya. Isugayam anala ka dagiti lakaom. Ta-expired dagiti usaram arikado dagiti lakaom. Ay. Di ka man nagsasaw iti kastamaray. Awan amok ka dagiti ibagbagam. Oh! Si Moko itayon ni Dayan. Inaklon na ti amin asika ti akin gapuanan ti food poisoning dito'y barangay tayaw. Sana pudno dayta, Mabel. Anya? Dadadaulan naklang ni Dayan, gaputak palpak ti ingkastana naglutaw.
Anya? Eso ti makagapaw, iti pan naka-food poison yaw. Saan ka asya? Naimbag nga oras yun na Elvira. Ha? Ah, Pulis. kaya't na kayo nga imbitalin, iti presinto. Tapno maimbestigal ang tinapasamak a food poison yung anak tao kano iti kalindelyayo. Ha? Sige, sir. Ikulong yun ay tababae. Bakitan nga awan konsensya na? Sigun iti balasang akadwayo iti kalindelya, ha, nana? Gumatgatang kayo kano kadag iti expelled alako. Nga iso ti usalin nyo apang lekado kadag iti ilaklako yo. Husto akade, Nana Elvira. Ay, kwa. Husto akade. Uwan, sir. Ha! Apay nga alamidin nyo ti kasta. Amo yung met amabalin ama kadadael iti salon at ti panangan kadag iti expired. Ay, kwa, sir. Nalakang amin. Iso nga iso matigat-gatangag. Tano gumatangak iti baraw. Sigurado anang ina. Di kat maapektaran magtinegosyo. No kasta, napatpatiggal ti negosyo yo. Ngam ti salon at ti kaadwan. Kasta ka di. Ay, saan mo't nga iti kasta, sir? Amuyo ka di, apatong-patong akaso ti sangwen nyo. Kapu iti da ito nga inalamid yo. Anya? Ay sus, sigurado adakkel ti gastusin nyo. Ngamin, masapol abayadan nyo lang iti tao ana ospital. Kapu iti panakapudpoy sunda na awatam. Salado itan ti Elvira sa kalindelya. Kapu iti panaglabsyang na iti health and sanitation food safety laws iti pagilyan. Daita ti rumbang iti daita karinderya, sir. Gusto mo't tapnaawanan ti sabali pa'y mabiktima na. Uwan nga rod manluloko dahi ta abakat. Gunggunana. No imay ka ditoy, tapno umay naksingiran iti sweldo. Pasensyakan, ngam awan ti maitid ka. Amo mat anagsaran ti karinderya. Ilakok matentoy balay ka. Ta iso ti pagbayad ka kadag iti customer anapektaran. Gapo iti inaramid ta. Ante, Ti mat orlong ka. Isaw ti pinagpiansa ta adwa. inmayak, saan atap no umay agsingir. No di kat umayak agpakada, tagawid ako ni di probinsya mi. Kasta ka day. No may papanmat iti sweldok, bayan yun day jay. Sana bali na diyo itad. Ay, pakawanan na kumadayan. Pati si ka, nairamraman iti kalukwan nga inaramid ka. Di kay madanagan, tanapakawan kayon, Auntie Elvira. Katsapay ko ma, tagbalin nga adal daytoy kada tayo. Pudno gayam at talaga ti kunkunada a karma. Nalabit aday tuyon ti karma, gapo iti nararamid ko kadag iti padak a tao. Awan matlaang ser-serbay dagiti naipundar ko. Tain-inot na matlaang anapukaw. Ti karinderya, ti urnong ko a kwarta. Kang runaan iti amin, ti balay ko. Ay, anya ka din daytoy anapasama kanya, Diyos ko. Pakawanan na kuma. Pakawanan na kadagiti ano ang nagbasula. Pagbabawya ko dagiti saan ang nasayaan nga inararabit ko. Palimaws, apaw, palimaws. Mangtad kayo man uray pangkaan ko laang. Maasyan kayo kumaitikas kanya. Palimaws. Mari Elvira. Si kakadinday ta? Mari Mabel. Ay, uwan maray, siyak nga road. Isumat lagayam ang nagpukaw kayo ijay lugar tayaw. Taanda ka matan dito'y nga agpalpalimaws.
Nalabit aday tuyon ti karma kanya. Gapo kadagiti saan anasaya at ngayon aramid ko, Mare. Pasensya kan tamaysa ka kadagiti nairaman iti kalukwan nga aramid ko. Sapay ko mata mapakawanak, Mare Mabel. Ay na, awanan day jay, Mare. Lipatan tan tinapalabas. Ay, wud gayam, ang mga no kayat mo ti sumurot kanya kay jay simbaan. Mabalinda ka atulungan ijay, Mare. Ha? Kasaritak dagiti masaknan ijay, tapno may paayanda ka iti tulong. Ay sige man nga rod, Mare. Mayatak iti dayta. Ket itapay laeng, agyaman ako. Kahit, kumusta ka ngay mat dito'y simbaan, Mari Elvira? Nasaya at matmaray. Dakkel tinaitulong ti simbaan kanya. Nang runa kada father, kan amin nun dagiti masaknan dito'y. Malaksid nga addan trabaho, adda pa yun pagnanaedak. Ket bigbigek nga utang ko ana imbag anakam amin da ito'y ken ka, Mari Mabel. Agyaman akunay, tanusaan agapuken ka, amangan no aging gaita, ket addaak pay laeng ije kalsada nga palimos. Awan anyaman na, Mare. Tinapatag, addan pag naedam. Syakit di tirumbang nga agyaman ken ka. Ngamen, kamaudyanan na, nakaamiris kamit laengan. Kang runaan ti amin, nagbalbaliw kan. Kitsapay ko maatadi mon sublian ti made nga aramid mau, Maray. Saanon, Mare? Jakon aramiden. Gaputa pa ng luko day jay iti pada tao. Nagbabawi akon ti kasjay ngayon aramid ko, Mare. Ay nawaw! Di ka agaramid iti banag nga amum apakaisag makam iti udina. Ngamin, awan sansantuan ti karma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.